Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé asé dé Ruáingga ókkol beci hoilé beci ocántit, perecanit, sintat asé dé. Dahá zar kiyólla dahá zar dé hoilé Ruáinggar namor uggúa manúic baár decór citizen Malaysiar mazé aiccé, zibáye niki Ruáingga koumolla ham goríbou hoiyóre, Ruáingga koumor activist leader hoiyóre, Ruáingga koumor hámdorod hoiyóre, Ruáingga koumoré basaibóu hoiyóre, Ruáingga koumoré bicí toziya zulúm goríyoré moot diyé, dhezen dhezen Ruáingga ókkolóre zero pointor mazé 2023 macór januarir mazé, zinor mazé niki guri guri fuain, burá buri ókkol, baade cómola maiyafuain oddú asé, zolo zinda manúic furiyóre dhairek añára boinné dé hon dhila tokolif zulúm faiyóre moijjé Allaré, Alla zane dé sirif. Buijjó né bái, inol duniyar mazé endila moot hoóde Allaye ducmonoré uddúa nodók. Endila moot hoóde itarar wajá zoriya, itar zoriya, itarar nizor zati ducmoni faida tulibolla mozlum Ruáingga koumoré maraiyé. Already onora fúinno dé asé, Bangladec hoóde, aññí nize hoóde, internally hoóde añár organization ókkolor bútottu uggúa organizationoré statement nelaiyóre, 3 din ne ho dinor bútore Bangladecor hókumotoré de feçáiyóre, bicí bála respond faiyé en hoiyé dé, onora fúinno zero pointor babote hoiyé dé. Buijjó né? Hoddún manúic ókkolóre, itará ziín niki zalem sudda hait ókkol de feçáiye, ar kessú, Bangladecor APBN namor fulic ókkolóre de feçáiye, zibá niki ARSA hoódde fati asé, íbaré maribólla. Tuáñrattú zodi ARSAre maitto mone hoódde hoilé, izi bizi zongolot zo, ziyón mone hoó yíanot zo. Tuáñra aziya zero pointoré furat diyóre 3000 maincóre tabah gorí felaiyó, 3000 manúic zaga yíanor mazé refugee hísabe tákito dé. Éçe bútore dhezen dhezen manúic ókkolóre mamala íba 2023or januari macór mazé furat di mari fela faiyó. Dhezen dhezen maincóre ziínor mazé niki aññí nizor cúddor egana gucír bútore uggúa gura masum bacca, 5 bosór zene 6 bosór ze gura fua zibáttu niki edin gaar mazé bicí gaa zor uiththé, meleria uiththé. Buijjó niya? Toi baade endila guri masum bacca dó uggúa sirif Alla zane dé bazi ól. Furiyóre dhairek añára boinné dé, añára dáigi no fare dé biyaramor zoriya. Buijjó né? Toi aziya iín hon wajá zoriya óiye, tuáñra Bangladecor hókumotor adde hare hare statement diya báiye hoóddiya, baade kessú sudda haillere itaráre maitto de feçáiyo dé éçe. Itaráre maille margói, zeén goríbou gorgói, tuáñra loi tará loi ducmoni asé, lekin tuáñra hoddún mozlum koumoré maijjós, aziya fura Ruáingga koume bekkúne hoói, hoóde Mog bagile military loi larái gorér, éçe Ruáingga ká furer, Ruáinggar gór ká furer, en hoiyóre muzammot gorór, bekkúne hoór, yíanoré fosón nogorór, kiyólla nogorór dé, tuáñra hoóde Mog loi larái goró, military loi larái goró, Ruáingga ká moittó, en hoóinne añára bekkúne tuáñra hoóir, buijjó né? Te lekin aziya Ruáingga ói, Ruáinggalla ham gorér hoiyóre, aziya kessú sudda hait ókkolór átot loiyóre, ó ARSA hoódde ítararé maribólla de feçái dé éçe, aziya edgún Ruáingga koum mori giyói dé, iínolla honíkkattú muzammot fetká nofure. Asóle mane nofure dé, tuáñra Ruáingga koum, tuáñrar egana guccí no more. Te tuáñra nizor egana guccí morito bóli, hásor bútottu moitto bóli, e thaimor mazé tuáñrattú duk laito dé, ocánti perecani laito dé. Buijjó né? Baade Bangladecor refugee kemor mazé sudda hait ókkolóre tulí di hátiyar dóraiyóre, hoddún Ruáinggar hoiccá gura gura morot fuaindóre dóri dóri iyóre bola ziro onora fúinno mole mastor céta dórai dórai sudda hait ókkolóre estemal gorí, kessú Mogoré biccó, kessú militaryre biccó, buijjó né? Ziín niki Mog bagiye dhal banaiyé, militaryye dhal banaiyé, mazé mazé Ruáingga moijjé. Yar baade Bangladecor mazé tuáñra dui tin zon zaiyóre Mog bagilloi meeting goríyoré Ruáingga koumoré hoiyé dé, Mog hoóde bicí powerful, Mogor fúañti mili táka foribó, Mogor fúañti mili ham gorá foribó, Mogoré brother dhakor. Buijjó né? Éçe yó hoddún Ruáingga koum, buijjó né? Aziya tuáñra ín zaiyóre gorí donor zoriya, uskai donor zoriya, buijjó né? Zuittai dile ham zaiyóre aziya fura Arkanor mazé Mongdu busi dongoré tabah gorí felaiyé. Thaim iínor mazé dúa tuáñra nizam cántit, hondila cántit mozat asó só aziya. Aziya tuáñra zodi sóiyi Ruáingga koumolla ham gorór en hoitá, aziya yían hondila óito, Ruáingga koumolla ki gorá foittó thaim iínor mazé tuáñrattú. Aziya tuáñra airconor mazé cúndor gorí thánda thánda mazé gúm zaiyóre, buijjó né? Baade mozar mozar háiyóre aziya éilla gorór. Yar baade ehón Ruáingga koume hoódde ki Bangladecór théng falaiyós, tabá giyé goi, refugee camp zero point giyé, tabá giyé goi, Arkanor tabá giyé goi, ehón Malaysiar mazé ziín niki Ruáingga koum asé, bicí hoilé bicí ocántit, perecani, duk tokolif faiyóre hoddún dalal ókkolór ikká ikká beizzoti zillot ói, honó boitta oin hé añára age hoóde Alla Alla goríyoré honó din añárar decán azad óibo hoi, iyór mazé así añára. Ya tuáñra eçé aiyé baade Malaysia decót honókkan mamala create goríba, nize baze honókkan crime ore tuáñra. Te ódode zeén niki Bangladecór mazé Ruáingga koume aza faza duk far, zero point duk far, Arkanor mazé duk far, endilla dec iínor mazé yó duk faibo Ruáingga koume en hoiyóre ocánti perecani goródde. Kiyólla hoódde hoilé tuáñra nizor fáidalla bóliyoré ze honó uggúa maincóre ki gorí faribá, dukkót félai faribá, tokolifot félai faribá. Tuáñra nize ze decót asó, e decór mazé azadit asó, tuáñrattú honó decór zorurot no, azadir zorurot no, kessúr zorurot no. Tuáñrare zodi milin milin thiañ diyum, Arkanor ekkán no, 12án, 10án, 20án citizen diyum hoiléo no óiba. Kiyólla no óiba de? Tuáñrattú ziyán fon accíl yián fai félaiyó. Te ehón Ruáinggalla ziín niki tuáñra ham gorár hoi nam doódde asé, iín tuáñrar nozoriya zibá asé de asé, íbar mazé koumor dorod dahá no zar, sirif bisnesor nozoriya loiyóre tuáñra Ruáingga koumolla iín ziín niki goródde asé, nathok drama goródde en hoódde. Ar Ruáingga koume especially hoódde tor báiyoré zodi añára bola zuri, buijjó né, cótkara zodi añára 1%, 10% zodi kobul goillé yó añára koumor lidar murubbi hoiyóre, toré 1% ó añára ki no gorí, kobul no gorí, tui añárar kessú no, tui añárare borbad goijjós de be asé de. Buijjó né, tui añárare honókkattú faida goijjós de en nái en hoiyóre Ruáingga koume Malaysiattú ocánti perecanir sáñte dahá de, buijjó niya? Te aziya Malaysia de ziyán asé de asé, yíanor mazé Ruáingga koum zeddúrot asé, alhamdulillah, Allar hañsé beci beci cúkuriya, Malaysiar hókumot ar de pablikor beci beci cúkuriya, zeddúrot asé eddúrot thík asé. Eçé aiyóre kusáitta théng falaonor zoriya, eçé yó noya mamala ókkol create goríbi tui, tottú eçé honó ham nái. Buijjó né, tui ziyót asós síyot mazé zaiyóre ál sógoi, ruwa rugói, tottú zeén mone hoó yían gorgói. Toré añára Ruáingga koume no sai, añára Ruáingga koume bólke tuáñrar zibá fati asé de asé, íbaré wapes reform goittó sai en hoi Ruáingga koume hoódde, íbaré abbar zuittaibólla bóliyoré, bodolibólla bóli, ziín niki háiyen ókkol asé de asé, íin no sai, ze tará Ruáingga koumolloi dorod diyoré ham goródde sa, ham goittó sa, éndilla manúic añára sai Ruáingga koume hoódde. Buijjó niya? Te kiyólla? Tuáñra bar bar Mog bagi loi mili, itar loi mili, uitar loi miliyóre sirif Ruáingga koumoré borbad tabah goródde asé de aziya en hálotor mazé uddúa nizam tor torfóttu honókkan faida no far. Bólke e hotágan Ruáingga koume hoódde ze tará niki itar loi miliyóre itar sáñt dór Malaysiar mazé ze honó kisimor ocánti musibot zodi Ruáingga koumor uore aiyé de hoódde hoilé foóila cúruttu zimmadar, íte zeddúr zimmadar, tuáñra yó eddúr zimmadar óiba en hoór Ruáingga koume. Kiyólla hoódde, íte Bangladecór Ruáingga koumoré tabah goríbolla bóliyoré sudda hañitor ádde APBn fulicoré átot loiyé, buijjó né, Bormar mazé Mog bagiré átot loiyé, militeriré átot loiyé. Te dec yíanor mazé aiyóre tuáñra ziín niki hodún ítar fúañti gul gorí gorí moza mari mariyóre fotó maror, vidiyo goródde asé, tuáñrar wase taleiyóre ze honó kisimor zodi Ruáingga koumor uore ocánti perecani edden hoilé, ek lomboror zimmadar tuáñra yó borabor óiba en hoór Ruáingga koume hoódde. Tuáñrattú zodi killik fúinto mone hoódde hoilé Ruáingga koume diyé de íin aññí onoráre social media mazé aní di faijjum vidiyor sáñte, proof-or sáñte. Buijjó né? Étolla bóli ze maincé Ruáingga koumoré zinda zinda fura diya baiye, gura gura masum bacca ókkolóre, manúic íinor hañsé ítar fúañti tuáñra miliyóre ham goró sáñt dódde hoódde hoilé tuáñra yó borabor zimmadar en hoódde Ruáingga koume. Te yar baade eçé kessú Ruáingga ókkolóttu golot buzábuzi yó dahá zar, hás goríyoré bái enol Malaysiar mazé asé de Ruáingga ókkolór bútore. Toi eçé aiccé de zibá niki baár decóttu uggúa Ruáinggar namor Ruáingga biyari aiccé, Ruáinggare zane maroiya kúni aiccé. Íte ze ofisor mazé zaiyóre fotó maredde asé, vidiyo goredde asé, íinoré Zafar Ahmod Abdul Goniré loiyóre bazái dódde dahá zar tuáñra kessú bái inde aññí onoráre e hotágan zanai di. Zafar Ahmod Abdul Goni hoóde íbar organization hoilé hoó, porsatuan hoilé hoó, íbaré Meherum hoóde. Zafar Ahmod Abdul Gonir gúare Meherum en hoó, zibá mazé zaiyóre íte fotó maredde asé, vidiyo goredde asé, íbaré Meherum nohoó, íba loiyóre Zafar Ahmod Abdul Goni hoóde íba loi honó bazá nái. Buijjó né? Te fati íbaye ki goré diyé onorá hoi faro, Zafar Ahmod Abdul Goni hoóde íbaye ki goré, añára social mediar zoriya dekír, onorá dekó Ruáingga koumor uore honókkan mojburi, ocánti, perecani, zulum aidde hoilé, zeddúr fare eddúr besara íbar torfóttu endilla statement ógoira banaiyóre duniyar muúntu tuli diyé dahá za. Endilla baás thaimor mazé íbaye statement tuli diyé, Malaysiar bodda bodda media ókkole yó thani loiyóre tuli diyé dahá za. Onoráre aññí boóut bar buzái dilam diyé asé. Buijjó né? Zafar Ahmod Abdul Goni hoóde íbar gúare Meherum en hoóde. Yá fati zibáre loiyóre tuáñra Zafar Ahmod Abdul Goni hoóde íbaré loi bazáiyóre Zafar Ahmod Abdul Goni hoóde íbaré tuhumot lagor, yían cúndor noó, hás gorí bái inde hoibár age onoráttu buzá foribó. Hon fatir zimmadar hon noó, hon fati ki goré de yían zana foribó. Ar tuáñra baár decóttu uggúa Ruáingga namor manúic aiyóre e decór mazé dhoilla borilla goré de, fotó vidiyo ikká uikká azza fazza Ruáingga koumoré tabah goríbolla. Íte ze fatir mazé aiyóre fotó vidiyo goré de asé, íbaye yó ham tam goré de dahá za social mediar mazé. Te fati íbar mazé yó ki ki ham goré de social mediar zoriya, onorá yó dekór, mui yó dekómor, Ruáingga koumolla neká surot bana, Ruáingga koumolla Ruáingga habos bana, buijjó né? Ekkán habos banaité 200 thiañ, 300 thiañ, 250 thiañ. Toi giya ki e hotágan aññí zainto saidde bái enolla, aññí nize Malaysia decór molai ókkole ziín niki neká surot banade asé, íin aññí nize banaiyí, original Malaysia decítte banade íin. Añáttu kurutiya uddú hossá no. Toi yar Ruáingga koume ziín niki banade asé, íin óito fare habos ziyán asé, óito fare cúnar unkurir habos loiyóre neká surot banade falla, cúnar habos loiyóre banade falla, étella monga de. Toi Zafor Ahmodor ikká, tuáñra ziín niki itará goré de íin Zafor Ahmodor ikká bazai dór, étella hoidde. Ar e hotágano monot rakíba de, Zafor Ahmod Abdul Goni hoóde íba loi, íbar fati loi, honikka loiyóre aññí loiyóre honó bála dustidari yó nái, ducmoni yó nái. Oinno fati ziín asé, iín loiyóre aññí loi dustidari yó nái, bála ducmoni yó nái. Buijjó né? Ze ziyán gorér, yían sóiyi hákikot. Buijjó né? Aññí tuáñra Zafor Ahmodor babote ziyán hoiyé asé, yíanor mazé aññí zodi ekkán misá hotá hoiyé hoilé dahái do. Yar baade, baad decót uggúa Ruáingga aiyóre, Ruáinggar hodún fati loiyóre video gorédde, foto gorédde, ki ki mozak gorédde yá. Íin ó onora dekór fati íbar babote aññí kessú hotá hoiyé de asé, habos sanna neká surot adde, Ruáingga habosor babote. Yíanor mazé zodi aññí hoiyé de yían golti óile tuáñra dahái diyóre aiyó. Hoi faribá. Te asoliyotor mazé honóggua maincé bálai goijjé, bálai goijjé de yían bálai dahái di, honóggua maincé burai goijjé hoilé burai dahái di, ze ziyán gorér yían. Buijjó né? Aññí honóggua fatir nam noloir, ze tará gorér, e tará buzógoi. Buijjó né? Taher yar baade lastottú hotágan aññí buzái didde, hás goríyoré tuáñra zibá niki honóggua fati, Ruáingga koumor fati, Ruáingga koumolla ham gorér hoiyóre fura duniyaittú nelai diyé, 57tán musolman decór torfóttu uggúa ARU banai diyé hoódde asé. Íbar babote hotágan onora social media mazé fúnor, yíantu toltoladde. Ruáingga koume tuáñra ziín niki ehón ARU r sibi dóijje de asó, tuáñrare nosá. Kiyólla nosá de? Aziya Ruáingga koum fura tabah ói zargói de Arkanor thaimor mazé, thaim iínor mazé de tuáñra mozar mozar hái hái, mozar mozar gúmzai gúmzai yóre cúndor gorí yóre moza maror. Buijjó né? Aziya Ruáingga koum tabah sáf borbad ói zargói. Buijjó né? Te tuáñrar dóilla endilla fati íin tákiyóre, manúic íin tákiyóre zodi Ruáingga koumolla zora borabor faida no don hoilé, faidar hotá bad do, Ruáingga koum ziín niki moredde asé, íinoré basaibólla kucíc goittá buli hoódde, Ruáingga koume hoi faitto folana tarár torfóttu yían nan gorér. Lekin din bodin, din bodin, din bodin tabah ziín niki gorédde asé, moóci íinoré tuáñra berador dhakor, ítara powerful hoór, ítara loi mili ham gorá foribo hoór. Ruáingga koum de tarár loi miliyóre tákibolla toiyar, tarár loi miliyóre ham goríbolla toiyar, bekkúnolla toiyar. Ruáingga koum toiyar noóito bóli aziya foijjonto Ruáingga koume Mogór tale tale Ruáingga fal nodito to. Ziín niki Arkanor mazé uggúa Ruáinggar hátiyar dóre fati asé hoór. Íbar mazé zedún manúic táibo, yá tuáñra bec Ruáingga Mog bagit góliyoré Ruáinggare zulúm gorér no niyo to de. Ódode han tarár wase tale óiye, tuáñrar wase tale óiye, tuáñra gólto hoiyó, gólai diyó. Tarár loi mili ham gorá foribo hoiyóre fuzi kemor dawot diyó de. Asé Ruáingga koume hoiyé de hotá video puro faijjó foijjonto asé. Te gorér no né Ruáingga koum de Mog loi mili tákibolla goríbolla toiyar. Ruáingga koume Mog fara fura dedde hoçé asé, Ruáingga koume Mog maredde hoçé asé. Buijjó né? Ruáingga koume Mogor zerfuaindóre rep goredde hoçé asé. Hé? Moge foittó din Ruáinggar 8 bosóijja, 10 bosóijja maiyafuaindóre rep gorér no né? Hé? Moge nizor beçiré rep goríbar somot beçaré bola zuri saá bar no né, dór tor beçiré endilla rep gorídde saá. Hén hoi hoi dahár no né, Ruáingga koumor faratiya furadde, Ruáingga koum zulúm háiyoré nizor jan basaibólla bóliyoré Bangladecór zadde eçé dhorón mari mariyoré cót cót manúicoré doijjar hañsar mazé August macór cúruttu keén keén goilló, íin gorér no né? Ruáingga koume de íin no gorér. Moge hontú mili tákedde dekón né? Aziya foijjonto ódore tuáñra Mogor ikká hémayot gorí, Mogor tale tale fal di, Ruáingga koumoré ducmon banai, hóraf banaiyóre tuáñra kucíc goróde social mediat, foittó din Ruáingga koume dekér dahá zar no né íin. Buijjó né? Aññí ziín niki hoiddé asé, fottí ekkán hotár proof asé lagilé hoi faribá, aññí eçé fottí ekkán video eçé nodidde kiyólla hoddé hoilé, tuáñra Ruáingga koumor, añára Ruáingga koumor nam hóraf óibo de tálla bóliyoré aññí nodidde. Sirif Ruáingga zubanor mazé hoiddé, sirif Ruáingga zubane buzó fán, buijjó né? Dekíleyó ei, dekódde iín loi honó ham no. Buijjó né? Hotá ziyán asé yían zoruri de, eçé aññí habos nodidde, kiyólla nodidde, fothó nodidde, Ruáingga koumor nam hóraf óibo de tálla. Hár nam hóraf óibo de, tuáñrar nam hóraf óibo de, awam Ruáingga koum de ín de mozlum. Ruáingga koum de mani ki nohó, tuáñrare matát loiya, Ruáingga koume tuáñrare biccác goróiya, ador goróiya, lekin tuáñra Ruáingga koum loiyóre bicwatgát zibá asé de asé íba gorór. Ruáingga koumor biccácoré bisi hoór, Ruáingga koumor mora sira fothóre bisi hoór. Hé? Háir báiyain ól, hotá lamba ói giyé goi, etolla hoóidde Malaysiar mazé ziín Ruáingga koum asé, bicí ocántit perecanir mazé asé hoódde fúna zar. Aññí ziín hotá hoiyí de asé, ín becbák Ruáingga koume Malaysiattú hoiyí de, ín onoráre aññí hoóidde, buijjó niya? Ar Zahur Ahmod Abdul Gonir babote kessú hotábatará hoiyé de, ínor babote bout kilip ókkol asé, ín aññí eçé honíkkar hotá nofúnair. Toi báiyain, ínoré honó aññí hóraf hoóidde noó, asólor mazé óite fare báiyain íne goltir sáñte ónno báiyoré hoiyé de, Zahur Ahmodor fathi honnúa, íte zaiyóre fotó maredde, fathi íba honnúa, óite fare forók gorí no faredde tolla hoiyé de óibo de, buijjó né? Yar baade ar Malaysiar mazé ziín niki Ruáingga koum ocánti perecanir mazé asé de asé, ítarar babote, ínor babote bicí maincé hotá diyé de asé, fúinto mone hoilé yó fúni faribá, lekin aññí nodí de gun. Háir, Allaye tuáñrare hedayot douk, sóiyi koumolla dorod diyóre ham goráibolla kucíc gorók. Ham gorí no faró de hoilé nizor ham nize gorógoi. Ruáingga koumor bútore Ruáingga koumolla ham goróiya bicí asé. Sirif Ruáingga koumottú moka lagedde, lekin moka ziyán asé yían tuáñra nodór, harílo. Ruáingga koumolla ze ham goittó sa, ítare marabor, ítare rukabor. Buijjó né? Ín bondó goródde hoilé Ruáingga koume Ruáingga koumolla ham gorí faribó. Buijjó niya? Te tuáñrattú honó Arkanor azadi norar, tuáñra de cántit mozat asó. Lekin tabahir mazé Ruáingga koum asé de Arkanot, dekór fura duniyar mazé bout decót.